Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asón? Beggún bála asón? Alhamdulillah, añí bála así. Onorar samne aijja areggúa lesson loiyaré házir óiyi. Lesson óibo de 5. Zenne niki yar age lesson 4 or mazé onorare stance or babote daháilam. Stance bade onorare incállah añí block ore daháim. Block or mazé daháim nai, ek dine uggúa block ore, uggúa sobok or mazé uggúa block ore. Block íbare ho kisimor gorí estemal gorí fare de, ar hon dóronor gorí estemal gorí fare de, ennan ore fottí ekkán ore ki gorí di zaiyum, buzái zaiyum. Zenne kaida mutabek English foron onottú kila grammar lage, Burmese foron tadda lage, héndikka Arobi foron kaida lage. Héndikka taekwondo zaileyó onottú hodin ki lagibo de asé, kaida ókkol asé, kaida kanun loiyaré incállah dahái zaiyum. Onora video gán lamba no óibo, cúruttu lóti akér foijjonto ki goríban, saiban, skip no goríban video gán. Tóile sai añára cúru gorí. Jumbi, coriyot, cúnre. Aijja ki cúru goijjum hoilé low block. Zenne low block hoó, añára kessú maincé down block hoó, ar kessú maincé, kessúye down block hoó, ar kessúye low block hoó. Tóile ibare low block hoilé honó osubida nai, down block hoilé honó osubida nai. Duniyar mile same hotá, hotá ekkán. Duniyar mile hotá óilde ekkán. Te tóile añárattú yián down oddo low buli hoiyóre yián loiyóre ki gorá no foribó? Altifalti ikká dike nizore nize cóu acá raká no foribó. Tóile añára yiánore mone gorim de sirif uggúare ki low block hoit fare, down block hoit fare. Héndikka óile añára cúru gorí sai. Taekwondo mazé ekkán niyom asé. Taekwondo mazé niyom asé de ki hoó de gile, ze honó ham cúru óibar agottú foila cúruttu ban hát loi cúru gorá foré. Théng óileyó ban thénge, át óileyó ban thénge, foila cúruttu ban thénge cúru gorá foré. Zenne den théng, den hát asé, den hát yiánore muúmikká rakíyore ekkán gorí cross, zenne niki onor bandagor théng asé, théng yiánore uzu uzu gorí ikká gorí rakí ekkán gorí cross gorí, zenne bandagor gucá asé, íbare gucá ikká gorí noó, ikká gorí diyóre tolo gorí rakíban. Tóile íbare yiántun lamai raste gorí íbare hoiyum de ki low block. Tóile sai, yián tó ói low block. Íbar tóile añí low block. Yián mazé, yián mazé arekkán giya asé. Yián tó lama biccóta, añí yián tó lóti engori lamai no lamaiyum. Engori noó. Illa gorí noó. Yián tó noó, lama biccór mazé át yián ora, yián tó lamaite, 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 yián át aiccí de iya, yián tó yián firai dim, yián than maijjum. Yián firai dim, yián than maijjum illa gorí. Tó ikká uddúro no bazaiyum, ikká eçé no zaiyum. Just uzu uzu. Ar zenne ki añár leg or uzu uzu, body r structure uzu táke hon. Zenne ki añár block íba eçé no. Eçé baáre no nelaiyum, entún ikká no nelaiyum. Just añára honantún, yiántu di aste gorí low block. Fer ki hoiyum? Low block. Tóile ibare fottí stance ma mari fare. Tóile añára ibare hoiyum walking stance. Walking stance mari ki gorí fari ibare? Mari fare. Walking stance ma diyo mari fare. Hé. Tóile són, añára crane stance asé, crane stance o mariyum, tarfore back stance asé, back stance loi mariyum, front stance asé, front stance loi mariyum, walking stance asé, walking stance loi. Zedukkún niki stance ókkol onorare yar age diyí, tó onora e stance un fottí uggúa loi stance un loi ki gorí fare? Mari fare. Tóile són, añára mariyum de hondikka gorí fare, beggún walking stance loi añára front to front low block gorí mariyum. Tóile mazé arekkán hotá asé. Añára ikká gorí block ore di de ikká. No diyum añára yián ore. Yián óilde añárar golti. Ar kessú maincóttu yián no nelibó. Yián tuku añára ikká gorí sára mara foribó sob somoi. Tuku sára mara foribó, sára ni no nelibó. Tó no nelile ibare añára hoilla gorí nelaiyum hoile, zenne ki añára agottú zai, bad aste gorí eriya, théngare engori gorí tela maijjum. Kelan ore just uddur gata kessú noó. Kelan tela maijjum. Tó ikká sob somoi añára block ot táki de ikká, ikká. Sai tóile, abar són. Ikká no diriya, ibá óile golti óibo, ibá mari no fari mara. Ibá tóile ekdom cross. Ikká. Tóile ibáre stance o sikta foribó añárattún, eçé yó noó, eçé yó noó, ikká yó noó. Just uddur. Zenne ki añára yiánor mazé, yián loi yián loi uggúa 4 inci farak táke de system gorí añára ki goijjum? Mariyum. Tóile ibáre ikká noó, ikká noó, zen ikká táke hon. Añárattún ikká noó, eçé. Lamai diyum. Keno zehón lamai diyum, añárattú front stance ki ói zaibo? Stance, stance thík táke hon, block o block thík táke hon. Thík táke hon. Ibáre ki hoiyum? Front stance, front to front, low block. Tóile ibáre endikka gorí añára abar e théngot mariyum. Left leg loi maijjí, ehón mariyum de right leg loi de. Tóile yián di maijjí añára. Yián di maranor bade, tóile maranor bade ibá bade abar uggúa low block zeno maijjí añára ya, low block zeno maijjí, ibáre añára abar uggúa supporting di mariyum. Supporting hoile duni áte. Tó duni áte hoile añára zennan niki yián asé, át asé, den át asé, den át yián ikká tuliyum, yián ore uggúa ibáre ikká noó, ikká ta. Bukuda gorí ore, bukuda gorí ore aste gorí lamai. Tó lamai de ibá ye dudor gura, yián mazé uggúa dudor gura asé diya, sína loi, dudor gurar uottú no tullum, nisor mikká beci no lamai. Mane mazor ekkán zaga asé, mazor ekkán gusto asé de, dudor lamattú yián mazé añára ki goijjum, félai giyum sobala. Ibáre ki hoiyum? Front stance, front to front, supporting low block. Endikka añára ebela e théng di mari. Toi ebela tóile añára ibáre maijjí de ebela front to front. Front to front or mazé ódde reverse uggúa mari. Front to front, reverse. Alama din de. Ibáre ki hoiyum? Pronouns transform to from reverse lobolla. Ibáre hoiyum de reverse lobolla. Yar fore de lobolla kufur, lobolla kufur aiyé, supporting lobolla kufur aiyé. Lobolla kufur furonor baade ar uggwá double lobolla marim. Double lobolla marim de, ibáre kintu añára stance uggwá loi marim de, pronouns trans fottí uggwá stance loi marim. Ar bútore añára pronouns trans loi beci mari de, hé. Kiyá hoilé onorá to fottí uggwá stance asan ói zaito bolla. Todo lobolla loi mari fariba, ar back stance loi mari fariba, double loi de, back stance double mari fariba. To fottí uggwá stance loi, catch stance double mari fariba. To fottí uggwá block ibáre double mari fariba, ibáre mari fariba. Fottí uggwá stance, fottí uggwá stance loi ki fariba, mari fariba. Héçe bútore añí beci pronouns trans mari de, onorá fottí uggwá stance mazé odin ki gora foribo, estemal gora foribo. Tóile añára fore cúru gorí. To cúru gorim de, arekká hotá ibá. Zena añár théng moumorgán zaibó. Zena añár left left loi zodi zaibó de gile añár théng ibá de moumorgán. Yián beci mone raká foribó, to onora hoó de gile yián ore. Moumor añár théng zodi mountu za foribó de gile añár añár zodi block ibáre zari hoile, illa ta hoibo. Toi añí ibá baat hoibo. Yián óile ki reverse ot. To añára di no, ennan di, entu, ennan di, entu, bútottu ennan di. Ere, ere no, ere no, ere no, ere no, ere, enguri no di. To yián tu loi diya. Yián tu loi. Yián tu loi. Double lobolla. To ibáre ar uggwá double ore double side uggwá di fari. Double side lobolla di fari. Double side lobolla. Ibáre ki hoibo hoile double side lobolla. Pronouns trans double side lobolla. To ibáre ebala diyum na, side or mazé, side or mazé lobolla gori diya foribo. Side or mazé lobolla gori diya foribo, to likká dile side. Ar assistant. To suk tákibo de, kintu suk añára focus ikká no rakí. Focus ta kintu añára hátot zanna mari, henna ikká. Tóile so. Ere. Tóile eriyo no, eriyo no, nyata. Zanna añára waist or uzu uzu, waist or uzu uzu. Tóile so. Tóile ibáre abar reverse uggwá mara foribó de gile, reverse uggwá mara foribó de gile, ere. Ó, suk kintu ere ta hoibo. Eriyo, kintu ikká bikká loi, ekkán ore cross mikká. Tóile ibáre ki hoibo? Lobolla. Tóile ibáre supporting mara foribó na, supporting mara beci tara loiyum de. Ere. Supporting beci mara uzu, direct uzu. Uzu, uzu loi. Hoila? Tóile ibáre supporting loi. Supporting reverse. Tóile añára maijjí de, uggwá óilde lobolla, ar uggwá óilde lobolla gore front to front uggwá maijjí, ar uggwá reverse uggwá maijjí. Tói reverse maijjí de ibá baade, ar uggwá maijjí de supporting, supporting front to front, abar supporting reverse. Illa uggwá maijjí. Illa maronor baade, ar uggwá maijjí de double ore. Double uggwá maijjí, abar double side uggwá maijjí. Lobolla baade ar uggwá maijjí de óilde side, side or mazé ere. Ere. Kintu reverse or mazé ere. Abar supporting side óile assistant. Walking stance mazé ere. Supporting lobolla óile ikká. Te aijja sobok ó dór dór, ere bútore zodi kessú golti tolti tákile, incállah añára beggúne ki goríba? Amonot ar no tákile personal lobot añára zanai diba. Insanottu golti ó, golti ó de hono kessú to no, insanottu. Ere zodi hono kessú golti ó de tákile, ere zodi yián zodi no ó, hono ekkán zodi yiánor moto zodi golti táke de tákile, onora ekkán gorí ki goríba? Añára personal lobot hono ekkánottu, añára ekkán hono ekkán conversation gorí añára ki goríba? Zanai diba, ar zodi añár torfóttu búl túl ói de tákile añáre maf gorí diba. To onora zodi video yiánor mazé onora satisfy no ón de tákile, ar hon dóronor video gorí diya foribó de nan buzí faribólla, hon system gorí dile betor óibo de nan onora añáre ki goríba? Zanai diba. Tóile aijja class sobok ó dór dór. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja deri nai, to onora lesson 6 loi házir.